Oke, selamat pagi semua pelajar. Pagi, Cikgu. Apa kabar semua? Semua sehat? Sehat. Oke, bagus. Sehat, Cikgu. Jaga diri kamu di musim Sehat, sehat. Cikgu. Jangan jalan-jalan. Oke, baiklah. Saya di pantai, Cikgu. Sebelum kita mulai, Cikgu akan tayangkan satu video tentang tajuk yang pelajaran yang kita hari ini adalah tentang kayak. Jadi, mari kita tengok video tersebut. Seawall on the water. The forward. Oke, boleh nampak video tersebut? Boleh. Boleh, Cikgu. Boleh, Cikgu. Okay, play. Hi, I'm Brad with REI Outdoor School. Today we're going to talk about paddle strokes. We're going to talk about the forward stroke. We're going to talk about some turning strokes and also some boat control strokes to help you get your boat to go where you want it to go, when you want it to go there. First, we will be demonstrating the forward stroke. One of the tips of the forward stroke is to actually think about placing a paddle in the water and actually moving past it, as opposed to placing a paddle in the water and pulling the blade through the water. This will enable you to get far more efficiency while on the water. The forward stroke is comprised of mainly three elements: the wind-up, the catch phase, or the part where you place your blade in the water, and the unwind. You start off by winding your torso, placing the blade right about parallel to my foot, and unwinding my torso, getting good rotation. That's going to push me forward. The paddle comes out of the water when my right hand reaches my right hip. Just pops right out of the water, and you'll find that you're already wound up for the next catch. Linking them together, it looks just like this. I'm concentrating on rotating my torso. I'm winding up, placing the blade, and unwinding. This time, let's focus a little bit more about what the arms are doing. We can think of it as sort of a push with the upper hand and a pull with the lower hand. That will also encourage proper torso rotation. So it's a push with the top, pull on the bottom, while rotating the torso. Here's what it looks like when we put it together. It's going to be very efficient, powerful, with not a whole lot of effort. This is definitely a sport where technique is much more important than upper body strength. Now we're going to talk about how to turn your kayak with turning strokes. The most basic way to turn your kayak, once you have some forward momentum, is simply to drop a blade in the water on one side of the boat or the other. Whatever side the blade is placed in the water, your kayak will turn in that direction, such as this. The problem with that, however, is that you lose all your forward momentum. So let's talk about a turning stroke that enables you to keep your momentum and still control the direction of your boat. The sweep stroke is a turning stroke that enables you to keep your forward momentum. It begins far in the front of the boat, sweeps way wide, and continues all the way until a paddle touches the stern of the back end of the kayak. That will enable us to turn our boat effectively by continuing forward momentum. Decide to turn to the left, I'll initiate reaching a little bit further. I'll sweep wide and continue that stroke all the way to the stern. Continue with my forward stroke on the left and sweep on the right. A nice, gradual, arcing turn without losing momentum. Now I'd like to share a few tips about turning strokes. The interesting thing about kayaks is that they don't turn from the front like a car. They turn far more effectively from the back of the boat. So, when you're beginning your turning stroke, your forward sweep, it's really important to place your paddle as far forward as you can. Get a nice lean. The most important, most effective part of that sweep stroke is that backward, about 20 or 30 degrees. That's the most effective part of the turning stroke. So don't forget to complete that stroke all the way until your paddle touches the stern of the kayak. Just like that. Now let's talk about a few strokes that will help you get your boat into position if you want to pull up next to a dock or another paddler. They're called draw strokes, and there are two basic draw strokes. The first is a simple reach out and pull towards you.
There are a few tips with this stroke. Most importantly, if the paddle blade starts to get sucked underneath your boat and you pry on it, it will pull your boat down into the water. It's a good way to tip. So you want to pull your paddle out of the water before it gets too close to you. If it does get a little too close, whoops, just let it go. Oke, sampai situ aja video kita. Kita teruskan dengan pembelajaran seterusnya. Sudah lihat video sebentar tadi. Oke, itu adalah tentang basic-basic kayak yang terdapat dalam kemahiran asas kayak lah. Jadi, cikgu mau tanya, apa peralatan yang kita perlukan untuk berkayak? Ada 3 benda. Apa yang pertama? Ada apa? Kayak, cikgu, kayak. Pembayong. Ya, mesti ada kayak. Kalau kita mau berkayak, mesti ada kayak. Yang kedua ada apa? Ada pedal. Pendayung. Ya, pendayung. Pedal ataupun pendayung. Dan yang terakhir kita mesti ada apa untuk keselamatan kita ketika berkayak? PFD. Tahu apa PFD? Baju merah yang dia pakai, cikgu. Ya, itu adalah jaket keselamatan. Kita kalau berkayak mesti ada item tuh supaya kita selamat. Kalau kayak terbalik pun kita masih boleh terapung di air. Baiklah, cikgu mau terangkan lagi. Yi, tolong buka slide. Sebelum kita melakukan aktiviti kayak, Keselamatan. next. Oke. Sebelum kita melakukan aktiviti, kita mesti membuat apa? Pemanasan badan kan? Kita mesti membuat pemanasan badan supaya kita dapat menyediakan tubuh badan kita untuk melakukan aktiviti, supaya masa aktiviti kita tidak cedera. Jadi ini adalah cadangan-cadangan pemanasan badan sebelum melakukan aktiviti. Kita boleh melakukan side bend, forward bend, outside stretches, inner thick stretches, calf Achilles stretches, dan sebagainya. Kita buat pemanasan itu supaya lebih bersedia untuk melakukan aktiviti kan. Baiklah, untuk hari ini kita akan belajar tentang kemahiran asas, 2 kemahiran asas dalam kayak, yaitu dayungan hadapan dan juga dayungan belakang. Baiklah, sebelum itu boleh tahu Pak Menti itu? Sekejap, cikgu. Sudah Kak? Sudah jawab? Ada sudah jawaban. Shaft, blade ring, neck, apa lagi? Boleh jawab yang lain? Ya, bila. Bila dalam bahasa Melayu. Kalau blade dalam bahasa Inggris. Oke, teruskan menjawab. Hull, drift ring, cockpit. Cockpit? Yakinkah ada cockpit dalam pendayung kayak, dalam anatomi? Tiada. Oke, pemegang. Boleh diterima. Oke, ada lagi mau jawab? Oke, sudah, cikgu. Oke. Oke, Saya tidak tahu sudah, cikgu.
Kay sambung present. Jadi semua sudah menjawab soalan tentang anatomi pendayung kayak kan? Oke, ini adalah gambar dayungan. Kamu boleh lihat di situ neck, dia di antara back blade dengan drift ring. Kamu boleh lihat di situ ada anak panah neck. Oke. Fungsi neck ini adalah apa? Dia di antara apa nih? Bercantum di antara blade dengan shaft. Oke. Seterusnya tip. Tip itu berada di bagian atas blade. Tip itu adalah untuk pelindung mata dayung. Dia sejenis kepingan logam yang berada di ujung mata pedal itulah. Jadi setengah dayung ini dia tidak mempunyai logam, tapi fungsinya sama, walaupun material dia bukan logam, tetapi tip itu berfungsi untuk melindungi mata dayung. Oke, untuk front blade, permukaan dayung. Front blade itu adalah permukaan dayung yang kita guna untuk mendayung. Bahagian ini dia berbentuk cekung dan dia berfungsi untuk mengaut air supaya kayak kita boleh. Untuk back blade pula, ini adalah bahagian muka dayung dan dia berbentuk cembung. Dia berfungsi untuk memberi sokongan yang kuat kepada mata dayung. Kamu boleh lihat yang paling bawah itu adalah back blade. Oke. Untuk blade itu adalah bilah mata dayung. Dia merupakan kepingan yang berada di ujung batang dayung. Kamu boleh lihat di kedua-dua blade kamu, di ujung dan juga di ujung. Oke, itu adalah blade. Dia berfungsi untuk mengaut seberapa banyak air untuk menghasilkan pergerakan kayak. Jadi kalau kamu berkayak, kedua-dua blade itu akan digunakan untuk menggerakkan kita punya kayak. Baiklah, untuk shaft ataupun batang tengah. Batang tengah itu adalah ini. Ini adalah shaft yang kita pegang. Dia berbentuk bulat dan lurus dan merupakan bahagian pemegang pendayung. Jadi bahagian ini adalah shaft. Baiklah, untuk drift ring, yaitu bulatan getah. Ini adalah bahan yang diperbuat daripada plastik atau getah yang terletak berhampiran dengan neck. Jadi ada dua drift ring di sini adalah untuk kita pegang. Oke? Untuk kita pegang dan fungsinya adalah untuk menghalang air dari blade mengalir ke shaft dan membasahi tangan. Jadi dia berfungsi untuk menghalang air supaya air itu tidak mengalir dan tangan kita terkena air di pemegang itu dan menyukarkan kita untuk memegang pendayung. Oke, baiklah, kita sudah mengenali anatomi kayak. Seterusnya kita akan belajar tentang teknik bagaimana kita memegang kayak. Oke, kamu boleh lihat gambar tersebut. Boleh, Cikgu, boleh. Boleh? Boleh, Cikgu. Oke, kamu boleh lihat sebelum kita mendayung, kita mestilah tahu cara memegang pedal. Jadi angkat kamu punya pedal masing-masing, tunjukkan kepada cikgu macam mana kamu pegang. Oke, masing-masing tunjukkan. Oke, megang kayak bukan di tengah, bukan macam nih. Bukan macam nih, oke? Kita mesti pegang dia seluas bahu. Seluas bahu agar kita selesa untuk mengaut air dan kita akan menggerakkan kayak kita. Jadi kita pegang, kita
punya pendayung seperti ini, bukan pegang di antara tengah-tengah tua, kita pegang dia seluas bahu. Oke. Seterusnya posisi badan kita tuh ketika kita memegang pendayung, kita tidak akan menyandarkan posisi badan kita di tempat duduk. Kita kena tegak. Oke? Oke. Seterusnya, jadi sekarang kamu boleh tahu sudah cara bagaimana kita memegang pedal kan? Semua tunjukkan Cikgu macam mana? Nur Azam, boleh tunjukkan Cikgu? Macam mana kita mau memegang kayak? Pedal. Oke. Pastikan kamu pegang itu adalah selesa, oke? Dalam keadaan yang selesa. Jangan terlalu rapat ke dada dan jangan juga terlalu luas. Kita pegang. Oke, Cikgu. Oke, boleh? Oke, Boleh, Azam. Cikgu. Azam, Boleh. ya, tunjukkan bagaimana kamu buat. Mari kita sama-sama maju. Ya, Ini Cikgu, gini. betul. Semua betul. Cikgu. Oke. Baiklah, kita akan lihat satu video. Kita tengok cara dia pegang pedal macam mana. Okay, the forward stroke. The simple objective of the forward stroke is to have the most efficient and also the highest top end speed for being able to push your boat straight forward or pull yourself straight forward. The faster you can paddle with your existing body power and strength, the more moves that you can make in a river, whether it's attainment up, whether it's get some speed to move through a hole, make a move, catch a wave, whatever it is. So the faster you are, the better it is for paddling. So where do you get this speed from? You get the speed from several areas. Number one, remember the rule that your body should lead every turn. Believe it or not, it even applies for the forward stroke. So we're going to go ahead this time. We're going to start with the body. The main reason for that is because it's the most complicated and takes the Cara most dia time to pegang learn. macam mana? If you've ever started a lawnmower before, this is a good example for a good analogy for where you get the extra power from. If you ever started a lawnmower before, if you just reach forward Badan and tuh grab the kena handle and tegak, pull like tegak. this, Kita tidak boleh you can only pull so hard. menyandar If di you have a bahagian lawnmower that's tempat hard to start, what are you going to do? You're going to stick your foot down on the lawnmower and you're going to turn your body like this. You're going to go, wow, Oke, slide seterusnya. crank that thing until it starts. Yaitu kita akan belajar tentang kemahiran asas dayungan hadapan. Next, oke. Jadi di sini kita ada 3 fasa untuk fasa dayungan hadapan, yaitu yang pertama firming, yang kedua itu catch, dan yang ketiga adalah fasa pull. Next. Oke, untuk fasa firming, fasa ini adalah merupakan peringkat permulaan di mana kita melakukan dayungan hadapan. Oke, seperti yang Cikgu cakap tadi, badan kita tuh kita tidak boleh rapat ke tempat duduk. Badan kita bengkokkan sedikit ke hadapan
kita memandang tepat ke arah sasaran. Jadi kita kena tengok hadapan sejak kalau kita melakukan dayungan hadapan. Jadi jangkauan tangan kanan dan juga hadapan dan jangkau mata dayung hendaklah sejauh mana yang boleh. Manakala tangan kiri kita perlu bengkokkan separuh bahu dan pergelangan tangan pula dalam posisi separas bahu. Kena ingat kita pegang pedal tuh separas bahu supaya kita senang untuk melakukan dayungan. Baiklah, next. Fase seterusnya pula adalah catch. Catch ini adalah fase kedua dalam asas dayungan hadapan, di mana mata dayung ini dimasukkan ke dalam air, yaitu benamkan seluruh mata dayung serta jangkau sejauh yang boleh. Kamu masukkan bila mata dayung itu di air untuk melakukan pergerakan. Untuk fase yang ketiga pula adalah pull. Ini adalah fase ketiga dalam asas kemahiran dayung hadapan. Nah, dayung digerakkan dari hadapan ke belakang. Tarik dari hadapan hingga ke belakang. Tarik dari hadapan hingga ke belakang bagi menghasilkan pergerakan. Jadi boleh nampak Kak Cegu? Oke, kamu boleh lihat ini adalah dayung dan kita akan tarik dari hadapan hingga ke belakang. Oke, dan kita akan lakukan sama dengan tangan kanan kita seperti ini. Oke, kita sambung semula. Oke, untuk fase pull, tangan kiri kita ini akan memberi tekanan untuk menambah tenaga kepada dayungan semasa berada dalam air. Oke, tenaga utama ini dia menggerakkan kayak dan peringkat ini adalah fase yang terakhir untuk dayungan hadapan. Jadi tarik dayung hingga ke paras pinggang Anda seperti ini. Oke, paham semua? Paham, Cegu. Baiklah, kita teruskan untuk aktivitas seterusnya, yaitu kemahiran asas dayung belakang, yaitu backward stroke. Oke, backward stroke ini adalah dayungan belakang. Oke, siapa tahu fungsi dayungan belakang ini? Ada yang tahu? Supaya undur ke belakang. Undur belakang, Cegu. Kayak. Ya betul. Dayungan belakang ini adalah untuk kita menggerakkan kayak kita ke belakang. Oke, teknik ini dia berbeza dengan dayungan hadapan dan dia bertujuan untuk mengundurkan kayak tanpa menukar tempat duduk, arah dayungan dan juga kedudukan badan. Jadi untuk menggerakkan kayak kita tidak perlu memusingkan tempat duduk ataupun memusingkan kayak kita, sebab kita boleh menggunakan kemahiran dayungan belakang, dan kita akan belajar bagaimana kita mau melakukan kemahiran asas dayungan belakang. Ini kelakuan yang pertama, fase yang pertama adalah catch. Untuk dayungan belakang ini, fase yang pertama adalah catch. Sandarkan badan ke belakang sedikit dan pusingkan bahagian torso kanan ke arah stern. Oke, torso itu adalah bahagian dada dan stern itu adalah apa stern? Depan kayak atau belakang kayak? Ada boleh jawab? Mana orang lain nih? Jawab, jam. Dia Tidur kan? Belakang kayak Cegu. belakang kayak, betul Kak Jam? Pun tidak pasti Cegu. Ya,
Stern itu adalah belakang kayak dan ingat bow adalah hadapan. Oke, kita letakkan pendayung di antara pinggul dan stern kayak untuk melakukan memulakan dayungan. Oke, hulurkan tangan kanan ke arah stern. Jangkau mata dayung seberapa jauh yang mungkin dan benamkan seluruh mata dayung ke dalam air. Oke, pastikan mata dayung tuh rapat di bahagian sisi kayak. Oke, untuk melakukan dayung belakang kita kena letakkan mata dayung kita ini berada di sisi kayak supaya kita boleh tolak air tuh untuk menggerakkan kayak kita ke belakang. Oke? Dan fase yang seterusnya adalah push and exit, yaitu kita akan tolak mata dayung ke hadapan dan bahagian kiri dan kanan kayak berulang-ulang untuk mendapatkan kayak kita bergerak ke belakang. Jadi kita boleh menoleh ke belakang untuk memastikan arah pergerakan yang lurus dan tidak melanggar sebarang halangan ketika kita melakukan dayungan asas belakang nih. Oke, Cikgu mau tengok Selivia untuk melakukan dayungan asas belakang nih. Boleh kasih tunjuk kah dengan rekan-rekan yang lain? Selivia? Oke, buka kamera dan Boleh, tunjukkan Cikgu, pada boleh. rekan-rekan. Oh, present lo I. Bagi tunjuk muka dia. Lo, ada dengar kah suara saya? Dengar. Oke, Sylvia, tunjukkan bagaimana kita mau melakukan kemahiran asas dayung belakang. Pastikan apa? Mata bilat. Tolak mata dayung ke hadapan. Tolak mata dayung ke hadapan. Dan mata bilat tuh berada di mana? Jauh daripada kayak ataupun rapat di sisi kayak? Rapat. Rapat untuk memudahkan kita melakukan dayungan belakang. Oke, semua. Oke, Cikgu mau tanya yang terakhir. Untuk fasa dayungan hadapan ada berapa? Fasa dayungan hadapan? 3. Ya, betul, ada 3. Dayungan belakang ada berapa? Ada catch dan push and exit. Ada 2 fasa. Jadi kena ingat fasa dayungan hadapan ada 3 fasa. Manakala untuk fasa dayungan belakang ada 2, yaitu catch dan juga push and exit. Baiklah, kita sudah sampai ke penghujung kelas kita dan kita akan bermain kuis. Ada hadiah Cikgu. Oke, Ciko. Ada, On. Cikgu akan bagi hadiah untuk siapa-siapa yang boleh jawab. Cikgu akan tambah marka dalam ujian nanti. Oke? Wih, mantap Cikgu. Oke Cikgu, on. Ciko. Marka bonus. Baik, Cikgu. Cikgu akan bagi marka bonus untuk setiap kuis yang kamu jawab. Oke? Iya, boleh tutup. Tapi rasanya iya boleh buka juga tuh. Kejap lah biar. Sudah bersedia untuk menjawab kuis. Cikgu akan bagi marka untuk setiap jawaban kamu. Lambatnya. Bak slide quiz. Boleh.
Oke, siapa mau jawab dulu? Siapa mau pilih cut di paparan screen? Oke, person. Pilih. Soalan mana kamu mau? Saya cikgu. Oke, Sylvia. Nomor berapa? Nomor 2. Nomor 2. Oke, soalan. Apakah kesilapan yang sering dilakukan oleh pendayung? Apa kesilapan yang sering kali dilakukan oleh pendayung ketika melakukan dayungan hadapan? Kamu boleh lihat gambar di depan ini adalah dayungan hadapan. Jadi, apa kesalahan yang dilakukan? Kenapa pergerakan kayak tidak menuju dengan betul? Sebab apa? Mungkin disebabkan posisi badan dia tidak dibengkokkan. Betul. Posisi badan dia di sini kamu boleh dia di atau bilah. Oke, dapat jawab? Oke, untuk jawaban ini adalah kesilapan yang Tidak, Cikgu. dilakukan oleh pendayung dayungan hadapan adalah bila dia terlalu jauh dengan kayak. Kalau kita punya dayungan itu terlalu jauh, gerak dan akan terpusing. Jadi untuk dayungan hadapan, mata bila itu kena dekat dengan posisi kayak kita. Oke. Tidak apa, Sylvia, boleh coba nanti lagi. Oke, Nur Azam, pilih nomor. Saya mau nomor 1, cikgu. Oke, nomor 1. Nomor 1, soalan dia teknik dayungan ke hadapan melibatkan beberapa fasa. Jelaskan fasa tersebut secara ringkas. Oke? Azam, ada 3. Yang pertama apa? Dayungan hadapan kah, cikgu? Ya, dayungan hadapan. Kejapa cikgu? Ada firming. Yang pertama firming. Kedua catch. Ketiga pull. Pull ya cikgu. Ada 3 cikgu. Dan secara ringkas yang kamu paham tentang firming. Firming adalah fasa permulaan. Jadi fasa permulaan ada apa? Kita apa tadi cikgu? Tidak bagus soalnya cikgu. Ya, tidak apa. Oke, untuk fasa firming itu kita lakukan ketika kita memulakan dayungan kita. Yang kedua yaitu catch. Kita akan menangkap air untuk pergerakan pergerakan kayak. Dan ketiga adalah pull. Kita pull, tarik air. Kita tarik kiri kanan berulang kali untuk melakukan pergerakan. Oke, Nickerson, pilih soalan berapa? Nomor 3 ada. Soalan dia dayungan ke belakang adalah bertujuan untuk tadi kamu yang jawab tadi soalan nih. Dayungan belakang, Nickerson. Ya, cikgu. Nickerson. Dayungan belakang bertujuan untuk apa? Oh, hilang sudah. Oke, tidak apa. Oke, Nur Azam boleh tolong Nickerson jawab. Dayungan belakang bertujuan untuk? Untuk membawa kayak ke belakang cikgu. Ya, betul. Oke, Wi mau jawab? Soalan berapa, Yi? Mau jawab? Nomor 5, cikgu. Oke, nomor 5. Apakah teknik Sorry, cikgu. Lain saya tidak bagus, cikgu. tidak apa Nickerson? Sekarang Hui menjawab soalan. Apa teknik dayungan dalam kayak? Kita belajar hari ini. Dayungan hadapan, cikgu, forward stroke. Ya, dan satu lagi yang kita belajar hari ini. Dayungan belakang, backward stroke.
Ya, betul. Semua tepuk tangan dulu. Oke, semuanya bagus. Baiklah, sampai situ saja untuk kelas kita hari ini, sehingga kita berjumpa lagi di lain hari, dan semua jaga diri. Oke, sebelum itu ada apa soalan yang kamu ingin tanyakan kepada cikgu? Ada nih person? Apa beza kayak dengan kanu Ciko? Sama kan Ciko? Kayak dan kenu. Ya Ciko, apa beza dia Ciko? Untuk kenu, dia menggunakan single blade. Oke, satu bilah tuh dia di ujung, di grab, dan di ujung satu lagi. Kenu biasanya dia adalah open deck, dan kayak biasanya dia close deck. Oke, ada yang paham apa tuh? Adakah cikgu menjawab soalan kamu, Nickerson? Macam betul Ciko. Betul kali Ciko. Ya. Ya, oke. Kalau kamu boleh boleh lihat nanti di Google. Oke. Open deck maksud dia permukaan untuk kayak tuh dia terbuka. Kenu bukan kayak. Kalau kayak dia ada tertutup, hanya tempat duduk saja yang teropen kan? Oke, ada soalan lagi? Ya. Ada cikgu. Ada lagi saya Ciko. Oke, Nickerson boleh bagi rumusan refleksi untuk pembelajaran kita pada hari ini. Apa yang boleh cikgu tambah baik untuk pengajaran seterusnya? Halo, dapat dengar kan Ciko? Dapat dengar. Oke, jadi apa yang dapat saya pelajari hari, saya rasa saya dapat memahami teknik-teknik mendayung hadapan, teknik mendayung mengundur. Jadi dari segi pembelajaran hari saya paham macam mana melakukan, cuma tinggal praktikal sendiri saja ini Ciko. Jadi untuk kelas akan datang untuk activity quiz tadi seronok, tetapi saya punya internet kurang bagus Ciko. Jadi saya minta maaf saya terkeluar tadi. Tidak apa. Jadi untuk yang ini seluruhan saya paham Ciko apa yang Ciko ajar nih hari. Bagus. Oke, bagus. Sylvia ada mau tambah? Nurazam? Bagus Ciko, saya paham Ciko, tidak masalah Ciko. Ya, Ya, cikgu. terus nih, kamu boleh ulang kaji untuk sebab kita akan buat lagi kuis pada ujung semester nanti, oke? Oke Ciko. Oke, terima kasih karena datang kelas pada hari ini, sehingga kita berjumpa lagi di kelas PDPR yang seterusnya. Terima kasih semua. Terima kasih Ciko. Ya, sama-sama. Oke Ciko.